Dans le village de Kunda, niché au creux des montagnes, la famille de Fadima et Cierno était connue pour sa générosité et son unité. Ils vivaient en paix, entourés de leurs terres fertiles et de leurs troupeaux. Mais une nuit, un drame brisa cette harmonie. Cierno, le frère de Fadima, disparut mystérieusement. Aucune trace, aucun cri, juste le silence. Les anciens du village murmuraient qu'il avait été enlevé par Damba le sorcier, un homme redouté vivant à la lisière de la forêt interdite. Mais sans preuve, personne n'osait agir. Fadima, rongée par la douleur, fit alors un serment. « Si on m'a volé mon frère, je volerai à mon tour. » La vengeance commence. Fadima observa. Elle patienta. Et quand l'occasion se présenta, elle frappa. Elle kidnappa le fils de Damba sous le couvert de la nuit. Mais elle ne s'arrêta pas là. Un par un, elle enleva les enfants, les frères et les sœurs du sorcier. Chaque fois qu'un membre de la famille de Damba disparaissait, elle laissait un signe, un morceau de tissu trempé dans du charbon, symbole d'un cœur consumé par la vengeance. Le village trembla. Damba perdit tout. Ne pouvant supporter cette perte, il se rendit au sommet de la colline sacrée où il invoqua les esprits des ancêtres. Un terrible marché fut conclu. La nuit du jugement, une nuit de pleine lune, Damba s'avança vers la case de Fadima, seul, le regard hanté. « Rends-moi ma famille et je te rendrai ton frère. » Mais Fadima ne flancha pas. « Toi, tu as volé par cruauté. Moi, j'ai volé par justice. » Dans un cri, Damba s'agenouilla et frappa le sol. Un vent puissant balaya le village. Des ombres apparurent. Elles se tordaient, se transformaient, et en un instant, un échange s'opéra. Cierno réapparut, mais Damba disparut dans l'oubli. Le village ne revit jamais le sorcier. Certains disent qu'il fut condamné à errer dans l'ombre de ceux qu'il avait arrachés. Depuis ce jour, à Kunda, on raconte que si quelqu'un ose briser une famille, une autre main viendra rétablir l'équilibre, par le feu ou par l'ombre. Morale de l'histoire, le mal que l'on sème finit toujours par revenir.